Правительство членӗсем Патшалӑх Канашне хирӗҫ. Саккун йышӑнакан тата ӗҫ тӑвакан влаҫ органӗсенче тӑрӑшакансем футболла тата волейболла выляса тупӑшрӗҫ. Влаҫ органӗсенче тӑрӑшакансем пурте спортпа туслӑ. Ҫакна Чӑваш Ен ертӳҫин администрацийӗнче ӗҫлекенсем, министерство пуҫлӑхӗсем хӑйсен тӗслӗхӗпе ҫирӗплетрӗҫ. Командӑна Михаил Игнатьев ертсе пычӗ. Саккун йышӑнакан влаҫ органӗсен йышӗнче депутатсем тата Чӑваш Ен Патшалӑх Канашӗн ӗҫченӗсем пулчӗҫ. Чи малтанах ӑмӑртӑва хутшӑнакансемпе залра ларакансем Патшалӑх Канашӗн председательне Анатолий Князева ҫуралнӑ кунпа саламларӗҫ. Анчах ӗҫтешӗсем ҫӗнтерӳпе савӑнтараймарӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗн команди вӗсене ҫӑмӑллӑнах парӑнтарчӗ. Пилӗк-тӑваттӑ шутпа вӗҫленчӗ футбол. Пӗр гола Михаил Игнатьев хӑй тапса кӗртрӗ. Ҫакӑнпа спорт уявӗ вӗҫленмерӗ. Ертӳҫӗсем волейболла та вылярӗҫ. Ку енӗпе те республика Пуҫлӑхӗн команди 3-0 шутпа ҫӗнтерчӗ. Михаил Игнатьев пурне те ҫӗнтерӳпе саламларӗ. Пурнӑҫри темиҫе сехете сывлӑха халаллани пысӑк ҫитӗнӳ. Пухӑннисем ҫакнашкал ӑмӑртусене малашне те йӗркелеме калаҫса татӑлчӗҫ. Олеся Русакова, Николай Яковлев, Республика.